Ju ju bekkunore, aja gorong bekkune gauli gom ago. Te hujir hoboran olode mui gelle hille ekkan post diyong. Te se postan olode ami ecche sigibong succhenge ha, gujunge ha, sandiye ga, tindaliye ga, sile monga. Legi legi lar sar goribong. Te iyot olode 19an comment dega jar. Te huji hoboran olode bekkune Changma legadi lekkun. Bujo jatte ama Changma bachan hoj peye manuj agon. Tara seretta guri jadon, legi jadon, made jadon, hoi jadon. Iyot dibe ekko manyor nangani hongor mui. Kusum Mitra Chakma, te oja patto godagan legi degeye, te tare patturu turu janeyong. Jogesh Chakma Loskor, te lekke olode, "Pittimi bugot tigei ragebong ama baj." Ok hoda hoye. Kaladon Chakma, Jogesh Chakma Loskorore hoyede, "Good comment. Dol hoda hole bei." Te Lucy Chakma odeda ju ju janeye. Te Joypal Chakma, Chakma jador Changma baj ujei jok. Goda pittimi bugot baji thok. Patturu turu. Mitunya Chakma te patturu turu thelo. Se comment-an janeye. Kormo Bikash Chakma dagi janeyon. Sigiber mon thele para jai. Chakma lega uju uju. Jado lega baj lar sar gora usit. Te iyottun ekkan jinis hiyal goccho tumi, hono jone hintu judo baj, poro baj lar sar no goron. Te more tara deginei, gom laginei, nijo bachanor je gurutto age, nijo bachanore je tara hoj pan, siyen tara pudei tullon. Senotte tarare mui otaleye hojpana a patturu turu janang. Genokitti Tero. Ibe bhante dagi, ju ju bhante, tumi bojan gurinei comments lekko, mui siyen no purim. Te Haladone iyot arokkan comment gocche. Te bujongotte mui ama bachan je hoj peye agon, lar sar goriye agon. Mui aja gorim jerediyo ami idikke guri social media-t, online-ot ama bachan lare gurinei pudei tulibong. Ekdine do ar bekkani no obo, lare lare gurinei ama bachan ami bekkune joda bole ujei nejebo. Bekkunore ju ju a pattu.